Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai ta hmư̆ hră hiăp Adai, hrơi rơma amăng hrơi Khua tal 13. Ta mă hră Matthêô pô mơyang, črăn 9, glông 9 truh 13. Laih lui anih anŭn, Yêsu Khua ƀuh sa čô ƀơi sang tơda, anăn Matthêô. Yêsu Khua laĭ: Tui Kâo bĕ. Ñu tơgŭ hăng tui Yêsu Khua. Kar hăng Yêsu Khua glăk dŏ ƀơ̆ng huă amăng sang, anai hmâo lu pô tơda tơm ƀing mơnuih soh sat rai dŏ ƀơ̆ng huă tơm Yêsu Khua hăng ƀing pô juăt tui Ñu. Ƀuh tui anŭn, phung Pơčơlah laĭ kơ ƀing pô juăt tui Yêsu Khua: Yua hơget nai ƀing gih ƀơ̆ng huă tơm ƀing pô tơda hăng ƀing soh sat? Hmư̆ anŭn Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ƀing suaih pral ƀu kiăng ôh kơ nai jrao, ƀing duăm ruă kah kiăng. Nao hăng hrăm bĕ hơget či laĭ: Kâo kiăng tơlơi pap ñai, ƀu djơ̆ mơnơ̆ng hơduah ôh. Kâo ƀu rai iâu ƀing pô tơpă ôh, samơ̆ ƀing soh sat. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bă. Ta bơni pơang Ama Adai sĭt mơ̆ng anai hiăp Yêsu Khua Ñu iâu ƀing ta, kiăng ƀing ta thâo wơ̆t glaĭ. Anŭn yơh, lơ̆m Ñu iâu ơi Matthêô ñu ƀơ̆ng huă tơm sang ƀing tơda. Anŭn ƀing Pơčơlah ñu ƀuh Yêsu Khua ƀơ̆ng huă. Anŭn ñu laĭ kơ ƀing juăt tui: Yua hơget ƀing nai gih ƀơ̆ng huă tơm phung soh sat? Anŭn Yêsu Khua Ñu laĭ: Kâo rai, ƀu djơ̆ Kâo iâu ƀing tơpă ôh, samơ̆ ƀing soh sat wơ̆t glaĭ. Djơ̆ Kâo kiăng ƀing suaih pral ñu ƀu kiăng nai jrao ôh, ƀing duăm ruă kah kiăng. Anŭn ta bơni Ama Adai, hiăp Yêsu Khua Ñu kiăng ta, kiăng ta thâo wơ̆t glaĭ kơ Ama Adai, thâo pap, thâo khăp kơ adơi amai adơi ayŏng. Amăng tơlơi khăp anai prŏng hloh, amăng tơlơi pap ñai. Lơ̆m ta hmâo tơlơi soh sat, thâo pap glaĭ kơ Ama Adai, thâo krăn glaĭ ta pô, ƀơi anăp Khua Yang Adai ta mơnuih soh sat soh. Anŭn ta bơni Ama Adai, ta rơkâo Yêsu Khua hăng iâu laĭ ƀing ta pơplih phrâo pran jua ta, brơi ta thâo khăp, thâo pap, hăng lŏ thâo luă gŭ, thâo hmư̆ hiăp Ama Adai, hăng thâo wơ̆t glaĭ kơ Ama Adai. Bơni pơang kơ Ama Adai, Yêsu Khua ƀing ta. Amen.